Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. May yahdihillahu fawal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqi babil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walil adad wa sahbihi wa ashabi aghyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahu hadiri Allahu nadiri Allahu syahidun alayya Allahu ma'i Allahu mu'ini wa huwa bi kulli syai'in muhit. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana anjilna munjalan mubarakah wa anta khairul munzilin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wardaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadatul mukarram wal muhtaram sahbul fadilah wal arifillah wasilatum baina wa baina Allah Syekh Ahmad Sahbul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu anhu hormatan urang sadayana. Yang berbahagia Bangsa Umi Datuk Hajah Yoyok Sofia beserta para putra putri putu mantu sadayana dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan Pondok Pesantren Suryalaya Haji Ahmad Firdaus Arifin sarjana ilmu komunikasi anu dimuliakan Allah, pengurus Yayasan Serbabakti Pondok Pesantren Suryalaya Pusat, perwakilan juga pengurus LDTKN Hadatul Mukarram Sahbul Fadilah, para wakil talqin, pembantu pengersabah anu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bangsa Bu Bella, bangsa Gempes, pengurus Gempes anu teu aya capek-capena terus kanggo nertibkeun ngurus manakib ieu cumados lancar lumampahna dun dipasih ku Allah Subhanahu wa taala. Yang sadayana pengurus di wongkon Pondok Pesantren Suryalaya an rahimakumullah, ibu-ibu, bapak-bapak anu aya dapur anu nyadiakeun kanggo tuang buka sareng tuang saur urang sadayana, teu hilap oge wong kita di dapur 2 anu di Palembang anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Petugas cleaning service anu nuju dagang ngiring ngamankeun ngamalkeun jeung ngelesarkeun amalia
manakib ieu nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Guru Agung Syekh Ahmad Sabel Wafat Tajul Arifin radhiyallahu, para pembalighah, para pembantu pengeras bangsa Abah anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu terus ngamalkeun sareng ngelesarikeun barakat qadi anak sabanya pondok pesantren Suraya anu dipikasih ku Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin rahimakumullah, sasi ayeuna teh sasi Ramadan, sasi anu pinuh berkah, pirang-pirang berkah jeung sampurna di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jeung deui ayeuna pemerintah Prabowo Gibran ayeuna nuju usaha bebersih kanggo bangsa Indonesia untuk mencapai Indonesia emas, tapi datang tiba-tiba teu ngaledak teu diajak teu diminta teh naon, datang musibah, terjadi banjir di mana-mana, kauruan termasuk musibah PHK di Jawa Timur. Anu sami-sami mudah-mudahan dikasih ke Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, kalawan izin pangersa Umi Datuk Hajah Yoyo Sofia tadi nying oge amanat di pangersa Abah tahun 2007 sasina sasi Rajab kita manggil kami apa pun anak dipanggil harita dipanggilan mina Muhammad Ruhyat Hari, tapi besok dipanggil Nut, jadi kajian Nut tahun Abah itu tahun 2007 sasina sasi Rajab. Ini Pak Getok kudu bisa ganti kedudukan bapaknya. Saya keluar manggil kaget tapi sebagai mubalik bisa ganti saya sebagai mubalik lamun abdi tos terbiasa ayeuna geuning tos kadal repot. Jadi emut tahun 2007 amal teh pangarsa Abah dina ieu dipanggil kabur sok dipanggilna ku Abah si Gendut baru dialikana Gendut. Jadi supados neraskeun abdi kanggo ceramah, kanggo tausiah, terutama di Masjid Nurul Asrar, utamanya di tempat-tempat sana. Ayeuna harus ngawitan di Masjid Nurul Asrar, oge tos kemana-mana. Jadi ayeuna mumpung aya di dieu, sebab kaping 20 pagi itu bari berangkat ke Mekah, bari ke Mekah kanggo bimbing umroh. Jadi Cina bari boboran itu mumpung aya di dia ayeuna diteraskeun ku ari mangari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi qad ja'alana minas sha'imina liyaj'alana minal muttaqin. Alhamdulillahilladzi qad an'amana bil imani wal yaqin wa qad arzaqana bit talqin wa qad laqaina ma'a tajul arifin wa insyaallah sayahsyuruna ma'an nabiyyin wa siddiqin wal arifin wa ahlul haqiqi.
Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khataman nabiyyin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Hadratil mukarramin, wabil khusus anu insyaallah ruhanina senantiasa bersama-sama dengan kita semuanya. Guru mursyid kita Syekhuna wa mursyiduna Syekh Ahmad Sahibul Wafatajul Arifin radhiyallahu an. Mudah-mudahan dengan karamah dan barakah beliau, Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa menjadikan beliau ruhaninya bersama-sama dengan kita, membimbing kita di dalam jalan menuju taatillah, di dalam taqarrub kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita yang istiqomah berada di jalan ini, kelak Allah kumpulkan juga bersama beliau dan para guru-guru yang lain, para mursyid dari silsilah Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, juga yang sama-sama kami hormati dan senantiasa Allah muliakan Pangarsa Umi, juga kemudian pimpinan Pondok Pesantren Suryalaya Kang Haji Ahmad Maskur Firdaus, juga seluruh pengurus Yayasan Serba Bakti Pondok Pesantren Suryalaya, pengurus LDTKN Lembaga Dakwah Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah dari pusatnya yang dipimpin oleh Dr. Haji Muhammad Qadir, hingga kemudian perwakilan sampai ke kecamatan, GMPS-nya, dan umumnya kita semua ikhwan akhwat Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya yang kita sedang sama-sama belajar untuk istiqomah mudawamah mengamalkan, mengamankan dan melestarikan wasiat dari guru mursyid kita, yaitu adalah ajaran Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya. Para ibu, para bapak, wabil khusus para asatid, para mubalik, para kesepuhan, wakil talqin, mohon izin kami berdiri di sini bukan kemudian menggurui, tentu kemudian kami meyakini kemudian ini dalam rangka tabarruk kepada pangarsa Abah, tabarruk untuk kemudian menyampaikan ilmu yang sedikit yang dititipkan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kami, khususnya di bulan Ramadan ini. Para ibu, para bapak, sebagaimana yang kemudian difirmankan Allah subhanahu wa ta'ala, bahwa kemudian kewajiban puasa yang diperintahkan kepada kita memiliki satu tujuan utama, yang kemudian ini digariskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surat Al-Baqarah ayat 183. Ketika Allah menyebutkan kutiba alaikumusiyam, diwajibkan kepada kita sebagai hamba-hamba Allah, sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kemudian tujuan atau target utamanya apa Bapak Ibu? La'allakum tattaqun. Bagaimana kemudian kita bisa menjadi hamba yang bertakwa di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kemudian kita memaknai takwa secara syariat, tentu maknanya akan sangat terbatas, karena makna takwa secara syariat hanya kemudian dibatasi pada mengamalkan dan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan kemudian menjauhi apa yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kemudian beda dengan ahli tasawuf. Maka kemudian para ulama tasawuf menyebut Ramadan ini adalah bulannya para sufi, bulannya para ahli tasawuf. Kenapa? Karena kemudian para ahli tasawuf tidak memaknai Ramadan hanya secara syariat saja. Kalau Ramadan hanya dimaknai secara syariat saja, puasa hanya dimaknai secara syariat saja, maka yang akan kita lihat adalah puasa yang secara zahirnya saja. Apa? Yaitu adalah al-imsak anit ta'ami wasyurb. Bagaimana kemudian kita menahan dari makan dan minum saja. Ini secara syariat.
Atau kemudian dalam definisi fikih yaitu adalah al-imsak an mubtilatis shaum min tulu'il fajri ila ghurubis syams, yaitu adalah kemudian menahan dari segala hal yang membatalkan puasa, ya makannya, ya minumnya, ya segala hal yang kemudian dilandasi dengan syahwatnya dari mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Makanya alhasil apa yang terjadi? Selesai terbenam matahari, kembali lagi seluruh hawa nafsunya. Iklan marjan yang sudah ditahan dari siang, sop duren yang sudah kaimpen-impen, es campur yang sudah bergemuruh di dalam pikiran. Ketika buka puasa semuanya dihabak, semuanya ditumpahkan. Kan aneh, Allah memerintahkan dari mulai terbit fajar sampai terbenam matahari kita menjaga diri, menahan dari syahwat, dan makan oke masuk terhadap syahwat. Syahwat yang paling ringan itu adalah makan, dan makan juga butuh nafsu, makanya disebut ada penambah nafsu makan. Ibu-ibu mah gampang weh, yang nafsu makan teh asal keheul we kasalaki. Hayu we barang daharnya tuh cimol bojot naon segala rupa. Komodi naon Pak biasanya resepna Pak? Seblak tuh cenah Pak. Ini mah seblak cenah gampang we, ibu-ibu Sunda mah seblak cenah. Pan ieu nafsu oleh Allah diperintahkan untuk ditahan. Kenapa ketika kemudian sampai pada waktu maghrib nafsunya dikembalikan lagi? Sebenarnya yang jadi masalah bukan nafsunya dikembalikan, tapi bagaimana kemudian puasa kita ketika seharian. Ketika kemudian kita berpuasa yang terpikir hanya mau buka apa, maka kemudian yang terjadi ketika buka puasa memuaskan apa yang diinginkan, sedangkan menurut para ahli tasawuf hal ini belum disebut sebagai puasa. Kenapa? Karena ternyata pada kenyataannya nafsunya belum berhasil dikendalikan. Kenapa sunnahnya Nabi buka puasa itu diawali dengan apa Bu? Kurma, air putih, sanes kopi cappuccino, matcha frappe, naon lah segala rupa. Bukan cireng isi jando, lain sokeun we cenah ngabayangkeun ngalatih we mah. Bukan 3 butir kurma kalau tidak ada dengan air putih. Kenapa? Supaya tidak memenuhi hawa nafsu kembali. Sok dan Nabi ge dina pikiran mah hayang lagi nu seger-seger pasti dah. Kan Ramadan teh asal katana tina kata romat. Romat teh hartina panas Bu. Di urang we alhamdulillah bulan puasa teh apa dikasih hujan. Bahkan dugi caina kaleulewihan di batur mah. Ya mudah-mudahan Allah senantiasa lindungi saudara-saudara kita. Tiris di urang mah da ya hujan. Cik di Arab mah Bu. Abi nuju 2016 pertama kali ka Sudan eta teh da di piwarang oge ku pangarsa Abah di piwarang ku almarhum ajengan Jejen. Keun cenah sok lanjutkeun we ka Sudan. Sugan teh kumaha Sudan teh nyebunya. Ternyata emang nyiksa teh bener we. Puasa bayangkeun Bu, puasa teh dina suhu 52 derajat Celcius. Di bumi teu gaduh AC. Dan namina oge mahasiswa. Anu aya mung kipas angin. Kantos Bu ngajanteng di sisieun mesin damri sajam. Tah, panasna kirang langkung siga kitu. Kipas teh. Nyata nunggal setengah jam teh pasti dibaseuhan. Nah eta Ramadan di Arab. Mata kurang biasa ninggal dina hadis-hadis Nabi SAW itu senantiasa menahan panas. Ai di urang mah panas eutik disebat uzur. Panas teuing teu kiat Ustad. Batal we cenah urang godin cenah. Hayuh godin jeung godin. Panas sakedik godin cenah. Paniatna ge atos nawaitu sauma godin cenah. Oh diniatan saumna teh rek godin, salah dah. Niatna lain kadinya. Keun da damel teh susah cenah ieu teh Ustaz.
abot damelna urang batalkeun we nya wios. Enten ayeuna mah urang mah milarian alasan kumaha carana batal puasa secara syar'i. Nah urang mah minangna kitu ayeuna teh. Padahal Nabi mah henteu sok ditinggal dina hadis riwayat Ahmad. Dina riwayat Abu Hurairah, Nabi SAW nalika melakukan perjalanan ketika dalam keadaan berpuasa, naon dilakukan ku Nabi nalika panas pisan, Nabi nyandak karunggoni atau Nabi sorbana di baseuhan terus ditapelkeun dina huluna. Karena naon? Panas. Ayo urang mah logikana caina tibatan kangge sorban mending keneh dileg-leg. Pasti kitu pikiran urang mah. Nabi mah henteu. Karena kembali lagi pada hakikat puasa itu bukan menahan dari makan, minum, dan syahwatnya, tapi kemudian bagaimana kita ini bisa betul-betul mengendalikan hawa nafsu. Makanya kemudian kata Ibnu Rajab Al-Hambali di dalam kitab Lataiful Ma'arif gitu ya, beliau menyampaikan bahwa kemudian puasa itu menjadi dua. Yang pertama, an-nasya ma huwa mujarradu tarki hududin nafsi wa syahwatiha al-asliyah allati jubilat 'alal mailu ilaiha. Bahwa kemudian puasa itu yang paling dasar, yang paling pertama, kan di pembahasan puasa janten tilu, puasa awam, puasa khosul khos masih gana atau hatamnya. Nah, ini nama orang bedah anu sanesna keun we ka make ahlina nu sanes deui mah abdi secara syariat we kitunya. Bahwa kemudian puasa itu yang paling dasar, yang paling pertama adalah bagaimana puasa itu meninggalkan segala hal yang dapat mengantarkan kita pada memenuhi hawa nafsu manusia secara asli. Naon nafsu manusia yang secara asli? Satu, pasti karena barang dahar, barang tuang. Kedua, karena naon? Ngan kitu we da carana ieu rek nyalahkeun setan, da setan terus dibelenggu. Rek nyalahkeun sadi da setan ayeuna mah sukuan Ramadan mah. Di Indonesia mah terpal ge aya sukuan bulan Ramadan mah. Anu katilu naon? Nah, disebutkan syahwat nafsul asliyah anu katilu dina surat Ali Imran, zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa tadi atau syahwat wal banin wal qanatiril muqantarah minadz dhahabi wal fiddah, naon harta kekayaan. Karena perkara-perkara duniawi ieu teh masuk kana syahwat. Karesepna naon? Hayuh we ngumpulkeun emas. Diangge henteu, di jakatan oge henteu. Ngagaleuhna nu kalung we usan meh kedah di jakatan, jakat di akalan deui wae. Ini syahwat. Bukan tidak boleh memiliki perhiasan, memiliki harta benda, bukan, tapi ada pada kadarnya. Dan ini dilatih ketika berpuasa. Kadang ai urang keur puasa sok hayang katemong, nyieun naon? Nyieun iftar jama'i. Niat nama iftar jama'i. Acarana iftar jama'i, tapi ternyata ada niat-niat yang lain naon? Hayang katinggal ginding ku batur. Hayu ngahaja ngagaleuh acuk anu enggal, emas sadayana tah, gelang ti mulai panangan ka dieu dugikeun ka siku. Diangge sadayana cincin siga Hotman Paris. Diangge sadayana. Nah, ini syahwat yang berkaitan dengan harta. Sementara puasa itu melatih itu. Bagaimana kemudian puasa kan kalau kemudian disebutkan oleh para ulama, kita merasakan ketidakberpunyaan para fakir dan miskin. Da fakir miskin teh sanes teu gaduh tuangeun hungkul. Maka ini yang kemudian kita latih. Secara simpelnya inilah yang menjadi muatan dasar dalam tasawuf, dalam pengamalan tasawuf, bahwa kemudian para ahli sufi betul-betul menjadikan apa? Menjadikan puasa itu sepanjang hidup. Tinggal di naman kobah nalika tuan syekh kangeng roti. Ai secara manusiawi ningal roti murad duka ti mana? Kira-kira ibu kumaha?
tinggal lep we gitunya daya roti didinya da tuan sia oge kitu dina manqobah. Tapi tinggal Gusti Allah Subhanahu wa taala memilih orang-orang yang arifin, orang-orang yang terpilih, diberikan peringatan oleh Allah bahwa kemudian makanan itu hanya bagi penguat bagi orang-orang yang ibadahnya lemah. Jadi katinggal para mubalik anu kemudian patuangan aralit alhamdulillah katinggal zuhudna rajin dina ibadah. Matakan abi mah di dieu mah ngoceak we hungkul teh patuangan sakieu cenah moal percaya ngomongkeun juhud mah cenah. Pasti aya naon wae ge dituang cenah mah ustadna ge gitu. Muhun da dia mengaku keneh da diajar keneh gitu. Tapi tuan Syekh ada makanan gratis tinggal makan dapat teguran dari Allah, jangan. Dan ini kemudian implikasinya apa? Orang mah kadang sok barang nimu teh segala dicokot. Bahkan Masya Allah sabaraha dinten kamari ningali di Instagram bu aya truk tiguling supirnya wafat truk ieu nyandak nog naon anu dilakukeun bu ku batur nyandakan nogna haram halal bayangkeun eta nog gara-gara nog asup neraka bu ditanya ku Gusti Allah na asup neraka nog tapi gara nog bu cing rada elit atuh asup neraka teh kunaon cenah korupsi gara-gara ngoplos pertalet pertama rada elit gitu teh. Ini gara-gara madok nog atuh bu ya Allah ya Robbi cing rada elit gitunya ya sanes miwarang ieu mah gitunya maksudna teh da sae kabina-bina teuing gitunya. Tapi ini karena syahwat apa tidak mampu menahan tadi bahkan pada hal yang kecil kan makanan halal minuman halal yang dihalalkan oleh Allah ketika bulan puasa mah wayahna puasa wayahna teu tiasa dituang. Ya hanya seorang hamba dengan Tuhannya. Dan kata Nabi SAW bahwa Allah Subhanahu wa taala sangat senang ketika hambanya memiliki rahasia dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kemudian para sahabat itu punya amalan-amalan rahasia. Ai urang amalan rahasia naon bu? Dipasihan ku pangarsa Abah. Naon amalan rahasiana dikir kopi karena naon dikir jahar mah bisa keneh ria ai dikir kopi mah setengah-setengah antara dikir jeung hees kadang sok kitu katinggalna we tawajuh lami gitu pek aya soraan tawajuh teh komo tarik sorana. Tapi ini adalah amalan rahasia. Begitu juga dengan puasa. Makanya kemudian dalam hadis qudsi Allah berfirman, "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Puasa itu untuk Allah Subhanahu wa taala. Teu aya jumlah ganjarana. Ketika disebutkan bahwa kullu hasanatin mudha'afun, bahwa setiap kebaikan itu mudha'afatun, dilipat gandakan oleh Allah, ada bilangannya baina asyaratin ila sab'umi'atin, antara 10 sampai 700 kebaikan. Illa saum, kecuali puasa. Mata orang puasa teh H2C bu Pak, naon H2C Pak? Harap-harap cemas, hayuh geus lapar pek puasa teu ditarima gara-gara naon? Masih keneh ngagibah, masih keneh nonton anu teu benar, masih hatinya kemudian belum mampu menahan daripada hawa nafsu tadi, sehingga kemudian puasa kita tidak ada nilainya. Padahal kemudian ini adalah amalan rahasia antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kemudian ketika disebutkan lishaimina farhatani, untuk orang yang berpuasa itu ada dua kebahagiaan. Farhatun indal iftari, kebahagiaan ketika berbuka puasa. Kunaon? Karena tadinya wayahna we geus haus geus lapar mah kitu nya. Saking kubungahna bu puasa 14 jam eta wareg ku 14 menit. Tah eta kenikmatan dunia teh gitu bu. Hayuh we urang laparna teh 14 jam. Lami laparna teh ternyata waregna mah kudu sakeudik. Nah kadang urang sok ngabubrek nu eta. Hayangna dugikeun ka sawaregna, tungtungna naon tarawehna eungap. Komo nu ngimaman teh nya
pami tuangna seueur teuing teh. Tahu pami imamna ngaosna saayat-saayat biasana tuangna seueur teuing. Komo seueur lirena eta teh. Rukuna mung sakedap, sujudna mung sakedap, kunaon da eungah. Siga abdi. Eungah kitu. Anu kadua naon? Wa farhatun inda liqa'i rabbi. Kebahagiaan ketika kemudian berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi ternyata tidak semua orang yang berpuasa bisa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Hanya yang bisa kemudian berpuasa secara hakiki, hanya mereka yang bisa memahami puasa secara hakikat dan melakukan puasa secara hakiki, itulah yang kelak akan dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak bernilai kelezatan dari setiap keimanan dan ketaatan yang kita lakukan kecuali berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mata target orang masalahnya sanes mung saukur ma'rifat. Tapi bagaimana kemudian dari setiap amal, khususnya zikir kita menjadikan kita kenal kepada Allah, karena kenallah kemudian Allah memperjumpakan kita dengan Allah. Begitu juga dengan saum. Makanya saum itu kemudian secara tingkatannya ada dua. Yang pertama adalah man taraka ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu lillahi ta'ala. Orang yang puasanya hanya meninggalkan makan, meninggalkan minum, meninggalkan syahwat lillah untuk Allah, tapi puasa selain daripada Allah. Dan ini dilatih bukan hanya dengan menahan dari makan, minum, dan syahwat, tapi yang paling penting adalah dimulai dari tazkiyatun nafs wa tasfiyatul qulub, dimulai dari membersihkan jiwa dan juga mensucikan kolbu. Alatnya apa untuk mensucikan kolbu? Alatnya adalah zikir la ilaha illallah. Apakah cukup dengan zikir? Ternyata tidak. Kenapa? Katingal beres zikir mah hayu balik deui kana tabiatna. Maka disinilah fungsinya puasa bagi ahli tasawuf. Puasa itu sebagai salah satu penopang kesuksesan amaliyah zikir untuk bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah syair yang ditulis oleh Ibnu Rajab Al-Hambali. Ahlul khususi min sawami sawmuhu sunul lisani anil buhtani wal kadhibi wal arifuna wa ahlul anasi sawmuhum sunul qulubi anil aghyari wal hujubi. Bahwa kemudian orang-orang yang terpilih, yang khusus, mereka yang khusus itu puasanya adalah dengan menjaga lisan dari segala perkataan-perkataan yang dusta. Nah, ia masuknya pada khusus. Mana inu awam tadinya kembali, yaitu adalah menahan dari makan, minum, dan syahwat. Yang khusus itu sudah mulai bisa menjaga lisan dari kebohongan, dan salah satu kebohongan adalah lisannya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, tapi di dalam hatinya ada ilah-ilah yang lain selain daripada Allah. Makanya disebutkan pada bait yang keduanya, wal arifuna wa ahlul anasi saumuhum sunul qulubi anil aghyari wal hujubi. Adapun orang-orang yang arif, maka kemudian saumnya mereka adalah menjaga hatinya, menyingkirkan di dalam hatinya dari segala hal yang menghalangi. Menghalangi apa? Menghalangi perjumpaan dengan Allah. Maka puasa yang kedua ini kapan Idul Fitrinya? Bukan 1 Syawal. Kapan Idul Fitrinya? Ketika bertemu dengan Allah. Dan ini yang diajarkan pangarsa Abah. Kita Idul Fitri mah ngan ngiringan raramean we hungkul sunnatullah, puasa harus
selesaikan secara syariat. Tapi secara hakikat kapan Idul Fitrinya para ahli zikir? Yaitu adalah ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu pasti kata Allah Subhanahu wa ta'ala, man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at. Siapa yang menginginkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka perjumpaan itu pasti akan datang. Ketika kemudian kita mengikhtiarkan, maka kemudian tanyakan lagi kepada diri kita, untuk apa kita hari ini datang ke Suryalaya, dipertemukan oleh Allah dengan guru mursyid, mendapatkan talqin zikir yang sekarang Masya Allah sulitnya luar biasa. Karena untuk mendapatkan talqin zikir itu hidayah yang mahal, apalagi istiqomah lebih mahal. Ada yang berpuluh-puluh tahun ditalqin, panungtung na mengkol teuing ka mana. Banyakeun batur, ya ngomongkeun batur. Bisa we urang oge kitu ka ade, Bu. Karena kata Nabi kan innamal amalu bi khawatimiha. Amal itu tergantung daripada ujungna, tong bungah teuing. Ketika disebut setelah ditalqin, Allah telah mengampuni dosa-dosa kita. Ketika kita mengamalkan zikir, Allah mengampuni dosa-dosa kita. Bisa jadi panungtungna goreng. Ini pentingnya istiqomah. Ini pentingnya bagaimana kemudian kita berpegang pada mursyid yang kamil mukammil. Ini kita ulah deui ka aya ihwan ditanya kunaon dikir teh kudu la ilaha illallah, duh kada sor wakil talqina kitu. Kunaon hataman teh kedah kitu cenah lafadzna, duh kada kitu ti ukudul juman. Tapi semuanya harus kita tahu karena syariat itu harus ada dalilnya. Matakan pangarsa Abah mah ngajelaskeun naon ge ku dalil. Dalam Miftahus Sudur aya dalilna, sok dibedah. Miftahus Sudur itu hanya ringkasan dari 4 kitab. Rek dibaca 4 kitab teh sae. Ai Miftahus Sudur urang boro-boro hatam ditoel ge henteu. Rau kudul juman ge kadang ditoel kadang henteu. Dawayahna hataman kalah tibra. Komo piwarang hataman tam, wah cenah lami teuing. Hati-hati. Kita mengamalkan ini sedang kemudian sebenarnya kita ini sedang belajar berpuasa yang secara hakiki. Makanya kemudian terakhir kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas. Ternyata ada orang-orang yang puasa tapi kemudian ternyata tidak didapatkan apapun selain daripada haus dan lapar. Kenapa? Karena puasanya hanya menahan haus dan lapar, tapi kemudian dari mengendalikan hawa nafsunya tidak, menjaga diri dari haram tidak, menjaga diri bahkan dari perkara yang syubhat pun tidak, melaksanakan syariat pun tidak. Kenapa? Berpegang teguh pada hadis naumus shaim ibadah. Tidurnya orang yang saum itu ibadah. Hayu we eta nu dihafalkeun hadis bulan puasa. Meh aya alasan we rek hees. Pan Ustaz cenah cek Ustaz Abdul Somad ge di zaman sekarang lebih baik tidur. Kenapa? Siang-siang pas dibuka TV eusina program gosip. Leres. Pan Al-Qur'an ge tiasa keneh dibuka jabatan muka TV mah meureun. Begitu. Ada orang-orang yang ternyata begitu. Wa kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi ila sahri. Banyak juga orang-orang yang ternyata melakukan qiyamul lail tapi kemudian apa? Ternyata dari qiyamul lail yang dilakukan di bulan Ramadan yang didapatkan hanya begadang, bukan pahala. Kenapa? Terburu-buru. Mohon maaf Bapak Ibu. Pangarsa Abah ini ahli thariqah, ahli syariat, dan sangat menentang yang namanya tarawih 15 menit 23 rakaat. Kan dia nu viralnya di Indonesia dugikeun diliput ku media Arab. Hati-hati kudu arapik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean dohir batin dunya akhirat sangkan ngeunah nyawa betah jasad. Hati-hati. Jangan sampai capek gawe teka pake. Kenapa? Karena salah di dalam kita melakukannya, salah di dalam kita mengamalkannya. Kunaon bisa salah? Karena orang teu diajar.
Karena orang anu teu apal. Jadinya seakan-akan lumrah berdiam di belakang nama budayana kieu Ustad. Nya wayahna dai tadi wengi mah da abdi ge tarawih rada diengalkeun kunaon sabab Persib main tabu salapan. Eta oge da tos telat babak kahiji, nah alhamdulillah nonton babak kahiji da kabobolan 1-0. Jantan nonton teh babak kadua we dan nonton Persib babak kadua bu nu penting mah Pak. Da gol lagi babak kadua kamari ge. Nya wayahna tapi tetap dalam batas wajar sesuai dengan syariat. Dan ternyata ada juga yang terakhir, kam minadzakirin laisa lahu min dzikrihi illa ta'ab. Ada juga ternyata orang-orang yang mereka berzikir dan tidak mendapatkan apapun dari zikirnya kecuali rasa lelah. Kenapa? Karena hanya berzikir tapi kemudian apa-apa yang seharusnya menjadi penopang dari taqarrub kita kepada Allah tidak dilakukan. Hayuh zikir patali jeung dunya 6 menit, wah pageuh. Ada yang begitu. Ada orang yang belajar zikir tapi masya Allah gibahna teu ditinggalkeun. Ada yang belajar zikir tapi sesama ikhwan masih, kemudian zikir kita jadi sia-sia. Ya, bulan ini bulan Ramadan jadi bulan tarbiyah kita, bulan pelatihan kita, bulan kita untuk kemudian bisa memanen hasil semaksimal mungkin. Maka lakukanlah puasa tidak cukup hanya dengan menahan haus dan lapar, tapi juga bagaimana kemudian kita bisa mengendalikan hawa nafsu kita dengan sebaik mungkin. Dan jangan berakhir ketika Idul Fitri, tapi hal ini harus kita lanjutkan seumur hidup sampai pada tujuan utama kita. Ilahi anta maksudi waridaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Dan juga kita bisa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu anu kahpihatur hapunten para sepuh, para guru sadayana anu aya di dieu, para alim ulama cerdik pandai handai tulan sadayana, ge pangarsa umi, seluruh pengurus LDTK udah dihapunten dina samudaya kalepatan naon anu ku abdi disampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nampi kasayan urang sadayana dina dinten ieu, dina seluruh Ramadan urang dirizkian kana pendak sareng Lailatul Qadar. Oke, mudah-mudahan kembali lagi kita bisa sampai pada tujuan utama kita, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wallahu yuwaffiqu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabiyil hashim Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasliman. Allahumma shalli ala nabiyil hashim Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasliman. Allahumma shalli ala nabiyil hashim Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasliman. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Al-Fatihah.
Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bilhadi rasulillah wa kullu Allah bi ayyil badr ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa nawat rahimakumullah. Alhamdulillah acara manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani dari awal sampai akhir telah selesai dilaksanakan. Akhir kata kami dengan seluruh kru yang bertugas mohon pamit undur diri. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.